Loron kmanek, loron di'ak maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál ninian. Iha biban kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu atu ita reflete hamutuk kona-ba fiar loloos ba Maromak mak halo ita hetan ksolok. Iha mundu ohin loron, ema ida-idak buka ksolok ba ninia an. Ksolok husi ema ida no ba ema seluk ne'e diferente. Ida-idak iha ninia konseitu rasik. Ida-idak iha nia persepsaun rasik kona-ba oinsá mak moris ksolok no kona-ba saida mak ksolok loloos. Iha versaun ne'ebé mak diferente. Tanba depende ba ema ida-idak nia preokupasaun no ema ida-idak nia nesesidade. Ema barak hanoin katak nia halibur buat hotu iha mundu ne'e ba nia, ne'e ksolok loloos ona mak ne'e. Maibé iha parte ida ita hanoin katak wainhira nia akumula buat hotu ba nia moris, nia halibur matéria sira hotu iha ninia moris, maibé nia nafatin buka ksolok ida ne'ebé mak loloos. Dezeju, prazer umana mak ema nunka mais satisfás. Satisfasaun nunka mais bele to'o wainhira ita sei moris nu'udar ema, no ita sei hatene ita-nia an katak ha'u ema loloos. Pergunta: oinsá mak ha'u bele satisfás? Oinsá mak ha'u-nia dezeju, prazer sira-ne'e bele to'o iha satisfasaun ida ne'ebé mak últimu? Nu'udar sarani, nu'udar kristaun, ita keta haluha katak satisfasaun loloos wainhira ita hela iha Maromak, wainhira Maromak horik ho ita. Tanba ne'e maluk ouvinte sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Buat ida ne'ebé mak ita presiza relembra. Buat ida ne'ebé mak ita presiza tau iha ita-nia fuan hela de'it mak Maromak de'it sufisiente. Ou ba ita Maromak de'it bele hakompletu buat hotu-hotu ne'ebé mak ita iha. Entaun, nu'udar sarani, ita tenke progresa ita-nia fiar ba Maromak. Ita tenke halo ita-nia fuan ne'e moris nafatin. Halo ita-nia fuan ne'e sai sentru ida atu Maromak bele horik no Maromak bele hela ba. Ita-nia orasaun sira, ita-nia fiar ne'ebé mak ita iha tenke halo ita iha konsiderasaun ida katak Maromak nia grasa halo ha'u bele sufisiente hosi buat hotu-hotu. Tanba saida mak ha'u dehan grasa Maromak nian halo ita bele sufisiente no halo ita bele satisfás ho buat hotu ne'ebé mak ita simu, ita hetan iha mundu ida-ne'e? Primeiru, ema barak ema hanoin katak wainhira nia osan barak, nia rikusoin, hotu-hotu ne'ebé mak nia iha, nia haksolok ona. Na realidade la nune'e. Sira ne'ebé mak iha osan barak, iha kondisaun ka iha tempu ruma, sira nafatin sente katak ida-ne'e la'ós haksolok. Tanba osan labele hola eternidade da vida. Osan labele aumenta séntimu ida hosi ita-nia destinu da vida. Osan sei labele halo ita perfeitu iha mundu, tantu mós iha Maromak futar oin. Entaun, atu bele dehan katak osan la'ós fin ba ema nia moris, no osan mós sei la promete ba ema haksolok eternu ida. Atu fó hanoin mai ita katak só Maromak de'it mak bele garantia haksolok loloos iha ita-nia moris. Tan ne'e, buka nafatin Maromak, atu Maromak nia domin, Maromak nia grasa, nunka mais bele kuran, nunka mais bele hotu iha ita ida-idak nia moris. Segundu, iha ema barak mós dehan katak ksolok ne'e wainhira nia hetan prestíjiu oioin. Nia simu onra, nia simu merese oioin ba esforsu tomak ne'ebé mak nia iha. Ema bele iha status ne'ebé mak dignu. Ema bele iha pozisaun ne'ebé mak boot. Ema bele iha karreira ne'ebé mak di'ak no susesu ba nia. Maibé ida-ne'e la garantia mós. Tanba wainhira ita asume status, ita hetan kadeira, ita hetan pozisaun ne'ebé mak boot, iha ne'ebá ezije mai ita mós obrigasaun sira no ezijénsia sira hotu. Entaun, ita nunka mais bele to'o iha fatin ida ne'ebé mak haksolok. Iha ne'ebá atu dehan mai ita katak ita-nia prestasaun sira, no ita-nia prestíjiu mundu nian ne'ebé mak ita akumula, ita hetan, sei la lori ita ba iha haksolok ne'ebé mak loloos. Iha momentu ida-ne'e atu dehan mai ita katak haksolok loloos wainhira ita hetan fatin ne'ebé mak dignu iha Maromak futar oin. Tanba ne'e nafatin konvida ita buka nafatin Maromak, se wainhira Maromak disponibiliza ninia an atu ita bele sorumutu ho Maromak. Ema barak mós, nia hanoin katak nia bele haksolok wainhira nia hetan liuhusi ninia virtude, matenek, sabedoria sira. Iha ita-nia leet, iha ita-nia esperiénsia moris ka iha mundu ida-ne'e, ita rona ema matenek wa'in ba wa'in. Ema barak mak iha virtude, ema barak sente katak nia iha sabedoria ne'ebé mak altu liu. Maibé, wainhira ita buka namanas atu sai ema ida ne'ebé mak iha matenek, iha abilidade, sai pesoa ne'ebé mak saber, sai ema ida ne'ebé mak iha virtude, ita sente nafatin la kurang, ita sente nafatin la to'o, la sufisiente. Ita sente nafatin kurang buat oioin iha ita-nia moris. Tanba sá? Tanba buat ne'ebé mak ita aprende, ita-nia koñesimentu ne'ebé mak aumenta, ita-nia abilidade ne'ebé mak aumenta, sei la hatudu mai ita, sei la fó mai ita haksolok Na'i nia rohan. Ema nafatin la sufisiente. Ema nafatin sente la to'o. Tan ne'e mak nia buka nafatin. Entaun, atu dehan mai ita katak sabedoria, virtude, neon-na'in loloos nian mak wainhira ema hetan iha Maromak. Maromak na'in ba buat hotu-hotu. Nia kria ema tuir nia ilas. Nia forma ita ho abilidade hotu ne'ebé mak nia kuda iha ita-nia fuan. Maibé buat hotu ne'ebé mak ita iha, ita simu, nunka mais bele halo ita katak ita haksolok. Entaun haksolok wainhira ita sente Maromak nia grasa wa'in no nakonu iha ita-nia an. Sé nune'e, solok loloos ne'e wainhira ita hetan iha Maromak, no wainhira ita rekoñese ita-nia an katak fora hosi Maromak, ha'u labele halo buat ida. Solok loloos ne'e mak wainhira ita simu hosi Maromak, wainhira ita komuñaun, ita sai ida de'it iha Maromak. Wainhira ita sai ida de'it ona iha Maromak, Maromak halo buat hotu-hotu sai sufisiente, Maromak halo ita-nia haksolok sai nakonu. Balu belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Nu'udar kristaun katólika, nu'udar sarani ida ne'ebé mak fiar iha Maromak, mai ita harohan ba Maromak atu Maromak kuda iha ita-nia fuan, fuan ne'ebé mak hatene haraik an. Fuan ida ne'ebé mak hatene pasiénsia. Fuan ida ne'ebé mak hatene hadomi. Fuan ida ne'ebé mak hatene fó perdaun no hatene arrepende. Wainhira ita iha fuan hirak ne'e iha ita-nia moris, ita hetan virtude loloos, ita hetan sabedoria loloos, no ita simu ksolok perfeitu ne'ebé mak loloos. Ksolok loloos ne'e wainhira ita hatene fó perdua ba ema seluk. Ksolok loloos wainhira ita hatene hadomi ema seluk la ho sasukat. Ksolok loloos wainhira ita hatene haraik an. Ksolok loloos mak wainhira ita rekoñese ita-nia limitasaun, ita-nia frakeza sira, no ita hatene agradese ba Maromak. Ida-ne'e mak ksolok ida ne'ebé mak últimu. Ksolok ida ne'ebé Maromak fó mai ita, ksolok ida ne'ebé mak la'ós halo ita satisfás ho buat hotu ne'ebé mak ita akumula, ita halibur iha mundu ida-ne'e, maibé ksolok ida ne'ebé mak halo ita bele sai Maromak nia oan loloos. Ksolok ida-ne'e mak santu santa sira buka. Ksolok ida-ne'e mak ema fiar-na'in sira buka. Tanba wainhira ita sente sufisiente ho Maromak nia grasa, ita sente katak buat hotu-hotu ne'ebé mak ita simu natoon ona mai ita. Tanba Maromak nia grasa sei labele sukat ho rikusoin ne'ebé mak mundu promete hela mai ita. Tanba ne'e belun doben sira, iha momentu kmanek ida-ne'e, ita agradese ba Maromak, hodi buka nafatin Maromak nia laran-luak iha ita-nia moris. Buka deskobre Maromak nia vontade sira iha ita-nia atitude moris loron-loron nian. Atu Maromak nia grasa ne'e la kuran, Maromak nia grasa nunka mais bele hotu mai ita. Ho ita-nia fiar de'it mak ita bele halo Maromak nia vontade mai iha ita. Ho ita-nia orasaun sira, ho ita-nia esperansa ne'ebé mak ita iha Maromak, Maromak halo ita-nia ksolok sai wa'in, Maromak halo ita-nia ksolok sai nakonu. Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, dala ida tan iha loron kmanek, iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida fali ita, atu ita buka ksolok ne'ebé mak la'ós mundu promete mai ita, maibé ita buka ksolok ne'ebé mak mai husi Maromak. Ita hetan ksolok ida-ne'e mai husi Maromak ne'e, ita sente katak Maromak promete mai ita, no fó mai ita buat hotu-hotu ne'ebé mak ita buka. Tanba ksolok ida ne'ebé mak Maromak fó mai ita, ksolok ne'e nunka mais bele hotu, ksolok ida-ne'e nunka mais bele lakon iha mundu ida-ne'e. Ksolok ida ne'ebé mak halo ita moris hanesan Maromak nia oan loloos, ksolok ida ne'ebé mak halo ita simu perfeisaun no santidade Maromak ninian. Ita harohan atu Maromak rona ita, haraik bensaun ba ita-nia moris. Amen.